Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorír. Aijjar bínnalota bicí maincé endilla account ókkol banai faredde hóbor ókkol der. Eçé hudún bicí issá maincé sual goredde, ziín manúic ókkol confuse óiye de asé, íinoré aijjar video ibár mazé onoráre clear gorí dim, hás gorí ze tará account aijjó foijjonto banai no faro, ar zasé account banaiyó, banai baade zasé neeli giyói amotto wafes gúli no faror. Hon system loiyóre onorá asan torika loiyóre login goríba, iínoré aijjar video ibár mazé onoráre dahái dim bari gorí. Eçé onorá foila sátot iyár mazé zaiba, iyár mazé aiyóre My Service Portal ibár mazé zaiba. Ibár mazé zaiyóre onorá hémikka zaiba. Yar age ze taráttun account no accíl, onorá dahái dilam de ibár mazé gúlibolla. Ehón tuáñttun zeto tuáñr email loiyóre, phone nombor loi zibá uggúa tuñí ehón account banaiyó de asé, ehón ibáre entún ar tuñí login gorí no faribá. Ibá sign up, ibá noiya maincé ze tará account no bana, ítaralla estemal óibo de. Ehón tuáñttun login ówa forer hoilé, iyár mazé sibiba de lamar gánota. Onorá bicí issá maincé ibár mazé gúliyóre de password uggúa de asé, toi bade eçé leká uçé de hondilla, email ibá loi de asé, age lota account asé, en gorí leká, onorá screenshot bout zone diya de asé, hétolla onorá login goríba de iyántun. Ar ekkeda ziyán tuáñr email or mazé ekkeda reference nombor loiyóre habos de fera de, eçé onorá leká iyán dekíba, nise zaile login en gorí, iyántun sibiyóre tuñí gúli faribá. Iya mesalot añí gúlir en goille iyántun en gorí siba maijjum. Siba maille motor endilla gorí kúlibo. Eçé onorá iyántun nise aile ódode aró motor login iyán aiyé, iyánoré siban diba. Iyánor mazé siban diba de zibá tuáñr email asé, íba bicí issá maincór phone or mazé auto save ói zagói, iyán mazé siba maille motor de asé, password só, email só endilla gorí aizagói, dekón né. Toi endilla gorí zodi ki tuáñttun save goijjá asé en hoilé iyán dile aibó, ar híyan loi no aiyér en hoilé tuñí manually golaiba. Ibá zoruri, onorá iínoré honómikká lekíyore rakíba, muúntun zaiyóre duk no fafán. Ibá azi ki en hoilé de asé tuáñr fura zedún detail ókkol asé, ín bekkún aijja fán. Kiyólla eçé bútore tuáñr case or mutallek update tuñí kañt hoótte faiba, iín uddá email ar password zibá ehón tuñí banaiyé de asé, híbar bútore dibo de, tolla onorá iínoré bicí save gorí rakíba. Toi yala iyár mazé diyóre tuñí login goríba. Ehón tuáñttun email o asé, password o asé, toóu ódode tuáñr email uwár mazé verify goríbolla code uggúa dibo, code híba golaiyóre de asé tuñí, amotto arekkeda option aibó, login híyanor mazé siban dóren hoilé de asé tuáñr account or mazé tuñí gólibá goi. Añí onoráre dahái. Iyár mazé sign in or mazé siban maijjé. Ehón ódode iyár mazé send verification code dedde, añí email o golaiyí, password o golaiyí. Iya kessú maincé iyár mazé password golai boi táke, zibá uggúa password monot gorí rakíto hoidde asé, íba mari boi táke, íba email or mazé de feçai de uggúa zibá one time password asé, íba diba de iyántun. Foila sátot email or mazé zaiba. Iya, iyár mazé añí email or code íba copy gorí ainní. Iya, code íba diyóre iyántun verify code ziyán asé, iyán sibi diyum. Yala, onorá eçé dekór, eçé inor mutallek añí video uggúa gotá hailla tulí de asé. Ibá tuáñr application ziín tuñí submit goijjó, ín daháibo ibár bútore, ar iyán tuáñr ekkeda profile bonibo. Ar family mazé hozon manúic add goijjó, iyán dahá zaibo. Ar endilla appointment or honó ekkán update ar zasé appointment or tarík wagaira aiccé hoilé iyán mazé daháibo. Ar ziyán ekkeda reference number or habos asé, iyán daháibo. Mani tuñí ziyán diyó híyan entún tuñí amotto wapes sai faribá. Iín yar age añí onoráre video uggúa mazé dahái de asé. Héntun onorá no sain hoilé sai faribá. Te iyán óilde tuáñr account or mazé login óibar process. Iyán óilde manúic uitaralla ze tará aijjó foijjonto account hóde íba ki no sinór. Bout maincé dahádde asé, añí nize yó daháidde asé, añáttun zeddúr capacity asé, onorá buzó fán gorí, endilla gorí daháir. Toóu zodi ki tuñí no buzór en hoilé, account aijjó foijjonto banai no faror en hoilé, tuñí, tuáñlla ekkán option asé de, tuáñr dháke zibá uggúa manúic asé, tuñí loi bicí dháke, honó ekkán óile tuñí híbaré dahái faró de, endilla manúic uggúa tuáiba tuáñr elakar mazé, zibáye email wagaira cúndor gorí banai zane, ar tuáñre laásottún dúka no dibo de, endilla uggúa manúicoré híbaré tuñí foót dóri faró, thiañ di faró, tuñí hámaka tuáñr account ibá banai loi rakíba. Ibá zoruri dui kisíma maincólla, ek kisím óilde tuñí UN or mazé yar agor ziín hodún website ókkol accíl, iínottún apply goijjó, apply gorí reference nombor loi boi táikko de asé, tuáñlla yó zoruri, ar zetará ehón apply goríba de asé, hítarallá yó zoruri. Mutamut hoitó sailé zattún UN or honó document nái, hítalla ehón ibá zoruri, étolla onoráre ehón ibá banaibólla endilla hodún rasta ókkol dahái dir. Aññí acá gorír onoráre ziín daháidde asé, ziín buzáidde asé, iín buzí farór bóli. Toi onorálla ibá loi related goijjá aró bicí topic ókkol asé, onorá añáre subscribe ar follow gorí táikko. Endilla endilla update ókkol onoráttún ziín zoruri ódde asé, añáre bicí sá maincé buzádde asé, híinor uore de asé aññí topic híin loiyóre video ókkol aní. Toi onoráttún héndilla honókkan mosola táile de asé, tuáñr mosola yián añár video inor zoriya de asé, onorár mosola ókkol settle óibo bóli acá gorí, iín onorár muúntun tulí dóri.